como mejor radio nativa digital. Conexión Abierta, nuestra forma de hacer radio. El doctor Claudio Pla y el ingeniero Eduardo Servente, dos jóvenes con larga experiencia que han crecido con los Beatles, han vivido la revolución hippie y también la dictadura. Se marearon con la explosión de la tecnología. Por eso los invitan a ponerse en modo avión, desconectarse y charlar de los temas que te interesan: psicología, política, sociología, economía, emprendedorismo y tendencias. Aquí comienza Modo Avión. Buenos días, ingeniero Servente, ¿cómo le va? Buenos días, doctor Claudio Pla. No sé si me escuchás bien porque estoy con problemas de audio y no sé, de conexión. Sí, yo te escucho bien. Voy a hacer una propaganda de mi super micrófono Yeti y una computadora Hewlett Packard. Esperemos que nos sponsoreen. Claro. Pero tenemos que tener buena tecnología en la casa. Tengo dos luces acá que me iluminan, más la ventana que me da solcito. Yo tengo la luz que Dios nos dio, la luz natural, que es la mejor, mucho mejor que cualquier luz artificial, rodeado de plantas. Pero lamentablemente después de las vacaciones esta computadora estaba media remolona, entonces por eso tuve problemas de conexión en la entrada. Pero todo bien, ya está. Bueno, saludamos a nuestra audiencia que está viendo el programa en tiempo real y la que lo va a ver luego diferido. Así es. Saludos a todos, que... a Tere que nos está manejando todos los hilos y los cables desde allá. Y nosotros agradecemos mucho a Teresa Mármol, una ecuatoriana con muy buena garra y muy profesional en lo suyo. Pero bueno, paso mi aviso parroquial y después voy a comentar que voy a estar la primera media hora y luego voy a ir con un auto que tengo que hacer un trámite de médicos. Pero bueno, el aviso parroquial es la novedad. Eduardo, te la comento a vos y a la audiencia. Estoy ya alistando todo para hacer un webinar informativo a fin de febrero para psicólogos y psiquiatras de España y de Latinoamérica. Tengo muchos colegas españoles que se han sumado a mi LinkedIn y que los voy a invitar a ese webinar para hacer una formación que va a ser seguramente el primer semestre. Vamos a tener una parte de curso puro para superar el miedo a volar y para el tema de los trastornos de ansiedad. ¿Vos me estás viendo bien? Porque yo tengo una interferencia en la imagen. Ahí frenó. Ahí se tranquilizó, sí. Estabas medio temblando y aparecía yo arriba tuyo como un angelito. Sí. Bueno, es parte de la tecnología que a veces falla. No sabemos si es de mi máquina, tu máquina, la nube o la Universidad Abierta Interamericana. De algún lado puede ser de Zoom, que Zoom ha hecho cambios en la configuración. Pero bueno, te contaba, vamos a dar esta capacitación para psicólogos y psiquiatras para que aprendan mi herramienta que uso hace 28 años para ayudar a pasajeros con temor a volar, y después va a haber un Ateneo y la posibilidad de que se incorporen al staff de Poder Volar y que se siga. Mi idea es querer multiplicar la ayuda para llegar a mucha más gente, ayudándolos a volar. Todos los días tengo sorpresas. Acabo de ver a una chica de 15 años que se va con intercambio estudiantil a Canadá. Tiene que tomar 3, 4 aviones. El último avión es un avión chico porque tiene que llegar es en las afueras de Quebec y llega con un avión pequeño. La chica estaba aterrada, pero bueno, la empoderé y se va a hacer su viaje. Ayer estuve con un señor muy macanudo que no voló nunca en su vida, tiene 64 años, y se le va su nieto y su hijo
a vivir a España, a Barcelona, entonces se está preparando para ir a Barcelona. Y son historias de vida muy ricas, ¿no? Este hombre, un hombre que ha hecho dinero, pero nunca voló, siempre tuvo terror. Y bueno, es muy lindo ayudar a la gente a que supere el miedo a volar. Así que ahí pasé mi aviso parroquial. Entonces que aprovechando, hablando de esto, pero va en contra de tu propaganda, ¿no? Este, hace unos días hablaba que se cumplía un aniversario, no me acuerdo cuántos, deben ser ya 50 y largos años, del accidente, la catástrofe aérea más importante de la historia, que fue el accidente de Tenerife. Sí. Fue esta semana que se cumplió el aniversario. Y bueno, y estaba leyendo cómo había sucedido. Y bueno, interesante a ver, yo creo que la grandísima mayoría de los accidentes aéreos son por fallas humanas. Sí. De hecho, el de Tenerife es el ejemplo clásico, ¿no es cierto? Sí, así es. Para los más jóvenes, vamos a recordarlo, era en las Canarias, justamente estaban usando por razones climáticas un aeropuerto alternativo, que era justamente el de Tenerife, que según dicen los que saben de esto, es un aeropuerto que no es del todo cómodo para salir y llegar, que es bastante complicadito. Y en ese momento, bueno, había mucho movimiento turístico y fue entre la niebla que había en el momento y una orden no mal dada, sino por un problema de lenguaje. Vos fíjate, normalmente todas las instrucciones de la torre de control con los aviones se dan en idioma inglés. En ese momento, en los 70, que sucedió esto, no había mucha exigencia en la pronunciación y en cómo se hablaba ese inglés. Y bueno, parece ser que lo que se vio después es que el inglés hablado por el español de la torre de control fue muy pobre y fue el que produjo la confusión. Justamente un avión de Pan American, un 747, un Jumbo, estaba cruzando la pista y otro Jumbo de KLM entendió que le daban la orden de salida y salió y se llevó puesto al Jumbo y fue un choque de aviones en tierra, no volando, ¿no? En tierra, un choque de los dos aviones y hubo como 500 y pico de muertos. 500, cerca de 600, 580 muertos, una cosa por el estilo. Fue una cosa terrible, ¿no? Pero lo que voy es, bueno, todo esto porque pasó esta semana y lo volví a leer, ¿no? Pero claro. No, te comento. Son errores humanos. La gran mayoría de las veces son errores humanos. Te comento, ese accidente que fue en 1973 debe haber sido, por eso deben ser los 50 años, fue el accidente que inició la instrucción de factores humanos para todos los pilotos, que hoy es obligatoria en todo el mundo y se analiza ese accidente porque es el más representativo del error humano. Yo cuando estuve en Aerolíneas Argentinas dando los cursos de factores humanos, durante 5 años lo dimos a muchas camadas de pilotos, pasaron más de 500 pilotos. Se analizaba ese accidente con los audios tal cual como se dieron en la torre de control con los dos aviones. Y sí, bueno, ahí se estudia que hubo una falla en el encuentro entre el copiloto y el comandante. El comandante de KLM era muy poderoso y el copiloto le tenía como mucho miedo y no fue contundente en decirle, comandante, no podemos salir porque no tenemos la autorización. Y este tipo estaba muy apurado por salir. Entonces, ahí deviene la utilidad que tiene tener un copiloto que hoy... Claro. Se trata de decir que es oficial a cargo del vuelo, oficial a cargo de las comunicaciones.
y puede ser el oficial, el comandante, o el oficial, el copiloto. No hay que hacer... Se trata de que en el momento de la operatoria no haya escala. O sea, son los dos iguales y los dos están mirando todo y supervisando. Por eso, a ver, yo creo que esa es la gran ventaja de la aviación, que tiene resiliencia y puede aprender de los errores. Claro. Dejó una enseñanza brutal ese accidente y se sigue estudiando. Y cada vez que hay un problema de factor humano, enseguida corre como reguero de pólvora en toda la comunidad y ya se está metiendo en los programas para que nadie vuelva a cometer ese error. Entonces, Sí. te cuento una anécdota que me toca personalmente. Mi mujer es jueza y ella tuvo el juicio sobre el accidente del avión de Austral en Fraiventos. Bueno, eso, yendo a nuestra parte nacional, fue el accidente aéreo más importante que hubo en nuestra historia. Y eso es increíble, justamente digo, por lo personal, no porque fue ella, sino que el que ella haya estado en ese juicio fue uno de los motivos por los cuales finalmente nos conocimos. Pero bueno, a lo que voy es, en el juicio se determinó justamente la seguidilla de errores humanos que tuvieron piloto y copiloto. Sí. Cometieron absolutamente todos los errores que podían haber cometido. Se estudiaron todos, se estudiaron todas las cajas negras. Te corrijo, hubo enorme componente de error humano, porque finalmente máquinas manejadas por humanos siempre tiene que haber un factor humano. Pero no solo eso, hubo un problema mecánico, de falla de lectura y de problema que se sumaron varios factores. En general, para que se dé un accidente, no es solo por un error humano. Aparte del error humano, tiene que haber otros factores. Pero sí, además, también uno tiene que entender que el análisis de estas cosas tiene que ser hecho muy con un dron mirando desde arriba todo, ¿no? No es solamente el piloto que cometió un error, sino que, bueno, hay un montón de otros. Se estudian en accidentología, se estudian todos los factores predisponentes y los que la concomitancia. Hay toda una ciencia para estudiar esto, pero bueno, celebro que traigas esto. Obviamente yo trabajo con todos mis pasajeros que vienen a tomar mis cursos, están asustados, gente que se quedó asustado con Fraiventos, con Lapa, con el accidente de Tenerife también, porque bueno, obviamente vuelve a salir en la prensa y vos lo lees sin temor a volar y sos ingeniero, tenés una mente analítica, lo analizaste y lo entendés. Ahora, la persona que tiene miedo, como frente al miedo, la persona baja su coeficiente intelectual. Si yo tengo miedo sobre asaltos y estoy leyendo una noticia de asaltos, me voy a poner como loco y voy a tomar lo peor. No voy a poder hacer el análisis de la realidad, sino que la ves. Sí, escuchame, estamos hablando de accidentes aéreos, pero eso no quita a que el volar en avión, viajar en avión, es la forma más segura de viajar. Eso no hay ninguna duda y por lejos, ¿no es cierto? Así que... Bien, hay que dejarlo subrayado. Hay que dejarlo subrayado. Hay que dejarlo, exactamente, dejarlo subrayado. Sigue siendo la manera más segura para trasladarse, volar en avión, hasta más segura de caminar. Mirá vos lo que te digo. Bueno, y hay mucha actualidad política para comentar, que nos gusta hacer esto, un coloquio, un diálogo de comentar noticias de última factura, pero yo antes quiero hacer un breve comentario sobre nuestra camada de compañeros de colegio, que nos juntamos no hace tanto para homenajear a un compañero que había fallecido, Alejandro Piazza, que le rendimos de alguna manera un pequeño homenaje, y ahí surgió que había dos compañeros que estaban también con problemas de salud, y entonces, bueno, se ha desprendido un subgrupo que nos reunimos algunos, y le hemos puesto el grupo 12 veranos. Yo ahora tendría ganas de cambiarle y decirle al grupo anti-age, porque lo que estamos es procesando
los cuidados que hay que tener para llegar a tener una longevidad saludable, porque el problema de envejecer es que no es grave, el problema es grave si envejeces con deterioro físico o mental. Hay que cuidar las dos áreas, ¿no? El cuerpo y la mente. Y entonces, estamos listando en este subgrupo, y yo lo quiero hacer extensivo a todos, que todos nos metamos en tirar consejos acerca de qué hace cada uno para estar mejor y saludable. Tanto referido a actividad física, la dieta, los suplementos vitamínicos o las cosas que uno toma, que a nuestra edad todos tomamos algo para estar mejor, que el anticolesteroloso o el antihipertensivo o la vitamina, el omega 3, la vitamina X. Y bueno, yo estoy investigando porque creo que a mí me parece que sería bueno que todos los que tenemos nuestra edad, que estamos más arriba de los 60 y pico, que nos estimulemos para cambiar hacia hábitos saludables. Que en grupo, digamos, hagamos una especie de scrum para empujar para el lado de, che, vamos para la salud. Y también pasarla bien, ¿no? Estamos planeando una escapada a ir a pescar y hacer alguna otra actividad por ahí ligado a la cultura, o a hacer algo así, algo divertido. Así que bueno, quiero tirar esto porque me parece que me están empezando a venir ganas de armar una pequeña web donde podamos colgar las buenas invitaciones a cuestiones saludables, ¿no? Sí, yo creo que yo estoy de acuerdo con vos, todo eso lo hemos hablado también en privado. Es muy, muy privado de cada uno, muy particular de cada uno, de cómo encara la vida, ¿no es cierto? Y cómo le afectan las evoluciones de la vida, físicamente, mentalmente, cómo te evoluciona, cómo te afecta el medio ambiente donde vos vivís, las circunstancias donde estás viviendo. Entonces todo eso es muy particular. Si querés escuchamos un tema musical y lo seguimos charlando. Dale, Dale, vamos a escuchar a St. George cantando Summertime. Dale. Don't know why, it's just a summertime thing. No lows high is what the summertime brings. You drink your cup and get it off of your chest, and go outside and let the summertime do the rest, yeah. The moon shines bright, far from city lights. The stars come out
Claudio Pla es el mentor del método Poder Volar para superar el miedo a volar. Por consultas, comunicarse al 4805-3068 o enviar un mail a podervolar.pla@gmail.com. Bueno, estamos de vuelta. Estamos de vuelta. Estamos de vuelta. Venimos hablando justamente de cómo a nuestra edad, cómo nos recibe, cómo nos pega la vida, ¿no? Lo que yo te decía era que yo creo que es en gran parte un tema mental de cómo nos afecta todas las circunstancias, todo el ambiente que vivimos y cómo nos afectan las cosas que nos lleva a la edad, o sea, las respuestas de nuestro físico, etc. Yo soy un poco de la idea, yo siempre soy por característica un tipo optimista, que siempre veo el lado positivo de las cosas, y yo creo que eso me ayuda mucho. Y no solo en las cosas rutinarias, sino en mis aspectos físicos, digamos, en mis problemas físicos. Que obviamente, con la edad que tengo, no tengo la misma respuesta física que podría tener cuando tenía 40 años. Por supuesto que no. Entonces uno lo tiene que ir asumiendo y viendo las partes positivas. Bueno, todavía puedo hacer esto, digamos, en vez de, ya no puedo hacer aquello otro. Todavía puedo hacer esto, ¿no? Es decir, claro, ir cambiando. Yo veo gente, mira, por supuesto que el tema físico es importante, pero hay gente que está destrozada a los 60 y yo conozco gente que a los 90 y pico sigue manejando, la renueva el registro y sigue manejando. Y manejando bien. Entonces, por eso yo creo que es muy particular de cada uno. Y independientemente de la enfermedad que te toque vivir, que si te toca vivir alguna enfermedad, es cómo encaramos la vida. Digamos, con qué optimismo, con qué ganas encarar la vida. Claro. Me parece a mí. Yo creo que esto te maneja todo el sí. Todo el cuerpo, ¿no? Uno sabe que en gran parte no podés mover algo que es la genética, la carga genética que cada uno tiene. Si tus padres murieron jóvenes, si tuvieron mala salud, hay chances de que en alguna medida esto te repercuta. Ahora, después está la vida que uno hace y uno sabe que puede, por ejemplo, tomar alcohol hasta una determinada edad. Después tenés que empezar a bajarlo. O sea, el alcohol que tomábamos a los 30 no lo podemos tomar ahora. No podemos hacer los locos para acostarnos a las 5 de la mañana porque quedás destruido. Y el límite, obviamente lo percibe uno por el cuerpo, pero también hay una cuestión de contagio con respecto a otros y de educación. O sea, yo creo que hay médicos, yo me trato de incluir entre esos médicos que hacemos psicoeducación y nos dedicamos un tiempo a que la persona revise los hábitos. Por ejemplo, el señor que vino ayer, que no voló nunca en su vida, tiene 64 años, hacía gimnasia toda su vida. Cuando viene la pandemia dejó de hacer gimnasia y no volvió. Engordó, se toma una botella de vino por noche. Yo le dije, no puede tomar, un hombre de 64 años, no se puede tomar una botella entera de vino a la noche. Encima, la mujer que vino a acompañarlo me dice, sí, doctor, y encima no compra vino bueno, compra un vino medio malo. Le digo, peor todavía, tomar una botella de alcohol. Y le digo, la vida es una maratón, no es que no son 100 metros. Le digo, tenés que cuidarte hoy para llegar a los 80, porque si toma una botella de vino por noche, y el tipo no le gustaba, ¿no? Y le digo, mire, empezá bajando de a poco, no suspendas el vino, pero anda bajándolo. Y bueno, a ver, me tomé un tiempo para un poquito enseñarle y un poquito asustarlo, ¿no? Le expliqué cómo se ponía el hígado graso, y uno toma alcohol, el hígado se va poniendo peor, y después metaboliza peor el alcohol. Entonces, con pequeñas dosis de alcohol, como el hígado no la rompe, no lo procesa, queda el alcohol en sangre. Por eso hay kurdas que tienen, los que tienen hígado graso y están
ya empezaron con algún grado de cirrosis, que es la del deterioro del hígado, toman un vasito y se ponen locos, se emborrachan con poco alcohol, pero siguen tomando. Sí. El alcohol se acumula en sangre y pueden tener un problema. Claro, de otra cosa. Sí. No, por eso es importante ir dándose cuenta y asumiendo los límites de cada uno, ¿no es cierto? Es decir, mirá, el ejemplo que yo, por ejemplo, a mí me gusta, toda mi vida he manejado mucho, me gusta manejar, y he manejado sin límites, he andado mucho, tengo millones de kilómetros hechos en auto. Pero claro, hoy por hoy, yo me acuerdo de cuando era joven, de repente estaba allá en el campo, en Santiago del Estero, llegaba a la tarde después de haber trabajado en el campo todo el día, y bueno, chao, me voy, cargaba el bolsito, lo ponía en el baúl del auto y viajaba toda la noche de vuelta para casa. Hoy un viaje lo planifico más, veo a qué hora voy a salir, a qué hora voy a llegar, no manejo de noche o trato de no manejar de noche. Es decir, como que uno tiene que manejar sus límites, tiene que asumir esos límites y decir, bueno, hasta acá llegué. Y entonces, y decir justamente, como tú te decías hace un rato, es la parte optimista. Mira, todo esto lo puedo hacer todavía. No, esto ya no lo puedo hacer. Todo esto sí. Claro. Comparto lo que vos decís, Eduardo. Es el desarrollo de un observador externo que toda persona tiene que tener. Un observador externo que diga, che, para de comer esto porque te va a caer mal el estómago, o no salgas de noche con el auto que tiene su peligro, etc. Ahora, el problema es que cuando envejecemos, también puede envejecer simultáneamente ese observador externo. Y de ahí que, bueno, es bueno tener una pareja o estar rodeado de gente que te dice, che, Eduardo o Claudio, mejor pará con esto porque te va a hacer mal. Y es algo que viene de cuidado a veces externo. Uno también la soledad hace mal, ¿no es cierto? Es bueno tener a alguien allegado, como decís vos, tu pareja, tus hijos, tu ambiente, tus amigos. Es bueno y bueno que te lo digan, ¿no? Está demostrado que hombres y mujeres viviendo solas o solos viven menos tiempo que viviendo en pareja. Claro. Porque el solo o la sola tiende a descuidarse porque come lo que encuentra, se altera los ritmos de sueño. O sea, tiene más no es que no estoy hablando en general, pero hay más chances de que la persona se desbarranque, que se vaya a la canaleta, como se dice en la jerga, se vaya un poco, se desbarranque. En cambio, si tiene alguien, bueno, sí, es como, las parejas tienen como finalidad cuidarse mutuamente, digamos, estar atentos a lo que el otro puede desbarrancar. Y sí, es justamente lo que se habla cariñosamente en la pareja. Yo quiero vivir mi vida con vos, ¿no es cierto? Es decir, estar juntos, y estar juntos significa muchas cosas, ¿no? Sí. Así que bueno, ¿vos te querés ir ya? No, al auto para seguir en diálogo como estamos, y además quiero que me hagas tu análisis político, que has pasado a ser como el Carlos Pañi de modo avión, digamos. Bueno, pues si querés empezamos el otro bloque ya con comentarios políticos. Dale, te haces la rápida escapada a tu auto. Y aprovechamos el corte, así te corres escaleras para abajo, te subís al auto y prendés el celular y guarda que no te pesquen las cámaras hablando. Es cierto, se puede hacer manos libres, pero no se puede. No, igual voy a ir a muy bajita velocidad y salgo con tiempo. Tenés el aparatito para colocarlo. Sí, exactamente. Eso está permitido, así que sí. Bueno. Abrazo, nos vemos. Dale, nos vemos. Vamos a escuchar a Andrew Bell cantando Oh My Stars, Oh Mis Estrellas.
upon this brown tree of mine. It's been a while, honey, I think I feel fine. See the question mark atop your spine. I've got a ladder, honey, won't you let me climb? Tell me all about your foreign war, and all about the photographs that line your drawer. 'Cause I know a lot about closing doors, but not enough about what opens up yours. Oh my stars, everything you see is ours. All it could be if you would try. I wish you would, I wish you might. Oh, if everything you said to me has been true. Oh, and then all my stars leading me to you. Have a seat upon this branch of mine. It's been a while, honey, won't you take your time? See the question mark atop your spine. I've got a ladder, honey, won't you let me climb? Oh my stars, everything see is ours. All it could be if you would try. I wish you would, I wish you might. Ooh, everything you said to me has been true. Ooh, and then all my stars are leading me to you. Oh my mind, oh my stars. Oh my mind, oh my soul. Oh my mind, oh my soul. Oh my mind, oh my soul. Oh my mind, oh my stars. Oh my stars. Ooh. El ingeniero Eduardo Servente es asesor de empresas luego de toda una vida en el mundo de la construcción. Para consultas, enviar email a eduardo@servente.com.ar. Bueno, estamos de vuelta. Estamos esperando ahora que se conecte Claudio.
que fue como tenía que salir, hacer unos trámites, entonces ahora se va a conectar, va a colocar prolijamente su celular en un soporte y se va a conectar desde su auto. Bueno, estábamos hablando temas, primero hablamos temas de aviación, después hablamos temas de nuestra vejez, y ahora íbamos a hablar temas políticos. Vamos a esperar un ratito que venga Claudio. Yo quería comentar ahí en mi propaganda, en mi presentación, mejor dicho, habla que yo pasé toda mi vida en la industria de la construcción, y bueno, y ahora asesoro empresas. Entonces, justamente quería comentar eso. Nosotros teníamos con mi padre y mi hermano una empresa familiar, constructora. Hicimos grandísimas obras, hicimos también obras pequeñas, de todo tipo. Y bueno, y ahí está Claudio ya conectándose con nosotros, manejando. Y bueno, y también yo hice en mi vida profesional otro tipo de cosas como transportes especiales, cosas muy divertidas. Y ahora estoy no fuera de esa actividad, pero asesorando a quien quiera meterse en ese tipo de negocios tan entretenidos. Bueno, Claudio, ¿nos escuchás? Perfectamente. ¿Qué tal, Eduardo? Bien, bueno, ya estamos de vuelta. Manejá despacio, estás manejando muy rápido. No, está todo bajo control. Con el cinturón, como se obliga ahora, no hay que salirse sin cinturón de seguridad, porque te sacan fotos. Por supuesto, no por la foto, sino que es un tema de seguridad. Sí. Bueno, escúchame, hay muchos temas pendientes, muchos temas en el momento de hoy, ¿no es cierto? Hoy se sabe, por ejemplo, cosa que no tratamos, nunca lo hemos hablado acá, hoy se va a saber las definiciones en el juicio a la madre y la amiga de este chico Lucio. Vamos a ver cuáles son las pautas de la justicia de qué dictamina, como también en unos días se va a saber lo del asesinato de Baez Sosa en Villa Gesell, el chico por el grupo de muchachos. Sí, tal cual. Vamos a ver, son dos temas con su razón de ser, muy mediáticos, más uno que otro quizás, y vamos a ver cuáles son las pruebas para que la justicia dictamine. Y yo siempre recuerdo esto, ¿no es cierto? Es decir, una cosa es lo mediático, lo que se dice en la prensa, lo que uno puede sentir internamente diciendo estos asesinos, esto tal cosa. Y otra cosa es lo que puede, mirá lo que digo, lo que puede dictaminar la justicia. Porque la justicia no puede dictaminar sin pruebas. Entonces hay que ver cuáles son las pruebas y qué fuerza tienen esas pruebas para dictaminar una cosa u otra. Porque, no sé, sinceramente, yo, además de no ser abogado, no estoy metido en ninguno de esos dos juicios, pero bueno, hay que ver qué veracidad tienen, ¿no es cierto? Esas pruebas, y después no nos sorprendamos si de repente dicen o las penas son muy bajas o no hay penas, entonces va a saltar todo el mundo hablando en contra de la justicia. Por eso, seamos cautelosos con eso, ¿no es cierto? Sí, hay un tema, mi mujer también está en la justicia como la tuya, y he aprendido con estos años el tema procedimental, del procedimiento, que un juicio tiene que tener los pasos de procesamiento muy bien llevados. Si hay errores en lo procedimental, en el procedimiento puede caerse un juicio y salir un fallo que no satisfaga a nadie, pero así se maneja la justicia a veces. Pasa que es así la justicia, uno para dictar justicia tiene que tener ciertas reglas, y en esas reglas se tiene que basar. No sé, yo no soy leo una materia, pero
tengo entendido que hay distintos tipos de justicia, una justicia del anglosajona, otra justicia es el derecho romano, creo yo, que son cosas diferentes. O sea, uno ve en las películas los procedimientos de las películas americanas, bueno, pero la justicia de ellos tiene todo un procedimiento distinto al que tenemos nosotros. Entonces, uno se rasga las vestiduras y dice, no puede ser, ¿por qué en la película tal la hacen todo así de rápido y encara al jurado? Bueno, pero nuestra justicia es distinta, nuestro sistema de justicia es distinto. Claro. En fin, y además, y vuelvo a hacer hincapié en esto, es el tema de las pruebas. Las pruebas son fundamentales para justamente poder dar dictamen sobre un caso. Bueno, así que veremos qué pasa con el juicio de Lucio y qué pasa con el juicio de este chico Baez Sosa. En los próximos, hoy es uno y en los próximos días es otro. Ya veremos. Hablando de justicia, un tema que no tratamos, que está hace tiempo y yo creo que es principalísimo en nuestra política, es la intención del gobierno de llevar hacer juicio político a la Corte Suprema. Yo creo, ahí sí, yo creo que están realmente haciendo un papelón muy grande y tratando de justamente manipular la justicia para el lado donde ellos quieren, ¿no es cierto? Y hablan y dicen justamente que hay justicia cuando la justicia los ampara a ellos y no hay justicia y es todo un desastre cuando no los ampara a ellos, ¿no es cierto? Cuando van en contra de ellos. Yo creo que es muy peligroso que esto avance. Creo aparentemente que no va a avanzar. Ojalá. Igualmente también creo que todo esto es parte de su gran campaña, de la gran campaña política que hay en este año de elecciones. Así que veremos cómo sucede esto. Sí, va a haber que poner un filtro para traducir todo lo que ocurra de ahora hasta las elecciones, porque todo está teñido de campaña electoral y cáscaras de banana que se van a tirar para ver si el otro adversario se patina y se rompe la cabeza. Así que va a haber que estar con 4 ojos y analizando la información, porque hay mucha manipulación. Hay mucha manipulación y hay... vos fíjate, capaz que vas a coincidir conmigo, es decir, yo creo que esa famosa grieta que hay en nuestra sociedad es cada vez más profunda y no solo eso, es cada vez más marcada y es muy difícil convencer a las personas de un lado y del otro lado de la grieta para que vean con buenos ojos lo contrario, ¿no es cierto? Vos decís, por ejemplo, es todo campaña política, hay muchas cosas de campaña política. Una de las cosas que sucedió ayer, antes de ayer, es el tema que salió en los diarios ahora, de que este grupo de gente que quiso entrar en el lago escondido, allá en el sur, y lo sacaron a rebencazos. Sí, como circula en las redes, en WhatsApp. Sí, circulan todos los videos de cómo fueron las cosas y eso. Ahora, vos tenés a una parte de la población que está hablando en contra de Luis porque tiene un terreno ahí bien vendido, lo tiene ahí en la cordillera, y justamente apoya a esta gente que decía que tenía que ir al lago, acceder al lago, que accedieron dentro de todo, y después tenés a otros que apoyan a los gauchos que lo sacaron a rebencazos, porque lo sacaron a rebencazos de la propiedad privada. Y yo creo que eso es incurable. Yo creo que esa diferencia... como que hay que bajar un poco los decibeles y ver realmente dónde estamos planteados en la discusión. Yo te hago una... Claro. No, quiero pasar una analogía, por ejemplo. Una analogía, acá hay un poco de... Se entrecorta un poco.
debe ser las antenas que no son tan buenas. Pero yo creo que, no sé si me estás escuchando, creo que el tema central es el derecho a la propiedad privada. Si cada uno es dueño de lo que es dueño o puede venir alguien a reclamar con algún criterio, es muy delicado el tema del manejo de la propiedad privada. No, eso es fundamental y es una de las bases de una sociedad moderna. No podemos faltar el respeto de la propiedad privada, porque eso sería catastrófico. Digamos, eso es partir la sociedad en dos, digamos. Eso ya diríamos que ya iríamos a un socialismo muy extremo, a un comunismo que realmente partiría la sociedad y habría que barajar y dar de vuelta. Es una cosa Es muy que ya ha habido intentos de Grabois o otros grupos que dicen, bueno, a ver, hagamos una campe y vemos si nos quedamos acá. Hay digamos, hay globos de ensayo, yo creo que son globos de ensayo, prueban a ver si de golpe, tal vez también apoyados en que en épocas muy remotas había tierras fiscales que a veces se le daba a gente que la quería trabajar. Lo que pasa es que eso sería una otra estrategia que podría haber, por ejemplo, las tierras mal habidas y mal compradas por Lázaro Báez podrían convertirse en terrenos fiscales para dárselo al que quiera trabajar con un proyecto de emprendimiento, porque el tipo tiene toda la Patagonia Lázaro Báez y no hace nada, y, o sea, y nada más que propietario, y es tierra mala vida. Sí, te digo, igualmente son tierras terriblemente infértiles, ¿no es cierto? Pero no importa. Para Europa o para Israel, por ejemplo, no serían tierras improductivas. Siempre se puede hacer algo. Siempre se puede, por supuesto que siempre se puede hacer algo, siempre, por supuesto que siempre se puede hacer algo. Pero igualmente, es decir, yo creo que el tema Lázaro Báez está en la justicia, tiene su proceso y ojalá todo resulte como dijimos hace un rato. Es decir, la justicia deberá dictaminar en su momento qué es lo que corresponde hacer. Ahora, yo creo, volviendo a este tema yo no discuto en absoluto el tema de propiedad privada, ojo, eso que quede claro. Es un baluarte, un pilar fundamental de la organización de la sociedad. Pero quiero volver al tema de la grieta, y yo quería hacer una analogía. Es decir, si nos encontramos dos fanáticos de fútbol, de Boca y de River, discutiendo por supuesto, el valor de la camiseta es lo único que tenemos acá en la mente, y todo lo que sea, para mí que soy del azul y amarillo, todo lo que sea blanco y rojo es nefasto, es malo, es una porquería, y para el otro que lo bueno es lo blanco y rojo, lo que es azul y amarillo es una porquería, una bosta. Entonces, a ese nivel de discusión es imposible que podamos congeniar en absolutamente nada. O sea, tenemos que bajar un poquito ese fanatismo para decir, sí, está bien, yo soy de Boca, me gusta el azul y amarillo. Él es de River, le gusta el blanco y rojo, y tiene cosas buenas, tiene jugadores buenos, los voy a admitir. Y él va a admitir que yo también tengo jugadores buenos. Entonces, vamos a poder empezar a charlar, empezar a ponernos abajo de una sola bandera mayor, que es justamente la patria, que nos dice a nosotros, señores, tanto kirchneristas, izquierdistas, como liberales o de derecha, lo que sea, no sé, ponle el carácter, el rótulo que quieran. Tratemos de ver un poquito qué es lo bueno para el país. Entonces, de la misma manera que hinchas de Boca e hinchas de River hinchamos por una selección que nos sacó campeona del mundo y aplaudimos, los hinchas de Boca aplaudimos a los jugadores de River, y los hinchas de River aplaudieron a los jugadores de Boca también. Entonces, eso tenemos que lograrlo también desde el punto de vista político, en la vida diaria. No es nada fácil, pero es lo que tenemos que lograr. Es muy buena lo que decís, Eduardo, y yo creo que el haber ganado el Mundial de Fútbol demuestra también un modelo de que nosotros podemos, el fútbol es
entre comillas, una lucha entre dos países en el Mundial, ¿no? Sí. Le ganamos a los franceses en el territorio porque le metimos más goles en penales, pero se los metimos más goles que ellos. Ahora, ahí está toda la Argentina tratando de lograr ganar hacia afuera. Ese es el objetivo. La verdad que la Argentina tiene mucho para desarrollar en el comercio exterior, con la ganadería, con los productos, con el desarrollo de inteligencia, todo lo que tenga que ver con ciencia del conocimiento. Entonces, hay que salir de el estar metiendo los goles entre nosotros y salir a jugar el partido para afuera. Y para eso se tienen que poner de acuerdo todos. Se va a tener que poner de acuerdo la oposición con el peronismo, que ojalá el kirchnerismo se apague y aparezca un peronismo un poco más racional y que se junte con la oposición, que seguramente van a ser gobierno, Juntos por el Cambio tiene altas chances de ser gobierno. Incluso sumarlo, hay que ver cómo lo metemos en caja a Milei, que es digamos, inmetible en ninguna caja, no se lo puede atrapar por ahora en el sentido de bajarlo al diálogo, pero va a haber que dialogar con él y que también se ponga a hacer goles orientados hacia afuera, no hacia adentro, sino hacia el mundo. Seguro. Seguro, vos el ejemplo lo tenemos, fíjate que nosotros estamos peleando. A ver, desde que Argentina es país, siempre nos hemos peleado, hubo siempre dos bandos, hubo siempre una grieta, ¿no es cierto? De unitarios y federales para acá, siempre nos hemos peleado. Pero independientemente de eso, yo creo que aunque haya una pelea, aunque haya una grieta, se puede avanzar. Y de hecho, en alguna época, en algún momento de nuestra historia, nosotros lo hemos hecho, y también en los últimos años, nuestros vecinos pobres no nos han demostrado que han podido hacer las cosas seriamente y han podido avanzar. Y nos han dejado atrás. Ojo, porque países que, como dice burdamente el ministro Massa, son nuestros hermanitos menores, digamos, ¿no es cierto? Como los ha tratado, algo por el estilo, así que cosa que es inconcebible. Pero bueno, países que nosotros, con nuestra soberbia argentina, podemos ver como menores, como Uruguay, Paraguay, Chile, hoy nos han dejado atrás en muchos aspectos. Y entonces, realmente tenemos que reaccionar ante eso. Tenemos justamente... ¿por qué nos han dejado atrás? Porque nos hemos peleado entre hermanos. Y nos comen los de afuera, como dice el Martín Fierro. Entonces nos seguimos peleando entre hermanos y no miramos para adelante y no miramos en pos del país. Realmente lo nuestro es muy egoísta, ¿no es cierto? Sí, sí. Es muy egoísta. Y yo lo que veo es que en cualquier momento nuestra amiga Tere va a empezar a hacer el circulito. Ahí ya nos acaba de decir que nos quedan 2 minutos nomás. Bueno, nos hemos salteado hemos salteado un corte musical porque estaba muy entusiasmado manejando, así que me parece bárbaro. Vamos directamente al final. Pero bueno, mirá, Claudio, yo creo, como dije al principio, hay que verlo también con optimismo todo esto. No lo veremos nosotros, no sé si nuestros hijos, capaz que nuestros nietos, pero ojalá que todo pueda cambiar y el país se pueda mejorar un poquitito. Yo le tengo fe. Bueno, sí, yo también le tengo fe, ojalá que sí. Ojalá que algún día podamos ver las ansias y lo que habían visto nuestros abuelos cuando vinieron para acá con las grandes expectativas del gran país. Bueno, ojalá que vuelva todo eso y algún día seamos de vuelta una gran nación, ¿no? Ojalá. Y viva Messi y viva Scaloni, que son nuestros líderes ahora, nuestros patriotas, digamos. Que lo tenés que encontrar, Scaloni, para hacer el tratamiento. Ya estoy más cerca. Me consiguieron el contacto con el hijo de Chiqui Tapia, así que voy a
voy a ponerme en contacto con él. Bien. Bueno, un abrazo. Estamos yendo, son y 56. Muchas gracias, Tere, gracias a nuestra audiencia. Manejá tranquilo, cuidado. Abrazo. Nos veremos el jueves que viene. El jueves que viene. Chao, Dale, gracias a todos. Buena semana. Buena semana. Chao, chao.